Let me introduce his opponent. He is one of the most talented strikers from the Middle East. Give it up for the Iraqi sensation, Shakir El-Taghri! Next up is a renowned MMA and submission grappling legend from Japan. Put your hands together for Masakazu Imanari! His opponent is one of the best submission grapplers to ever set foot on the mat. He is a 9-time Brazilian Jiu-Jitsu world champion who will be competing for the first time in over 13 years. Please put your hands together for the Brazilian icon, Marcelo Garcia! Up next is one of the most exciting young Muay Thai stars on the planet. Give it up for the undefeated Colombian finishing machine, Johan Panda Kick Estupinan! Ladies and gentlemen, coming up next is truly one of the most talented young fighters in the game today. Let me introduce to you the co-main event participants. Ladies and gentlemen, you need to put your hands together and make some noise for the 6'4" specimen, Nabil Anana! His opponent is a 26-year-old colossus who has proven himself time and time again. He has taken out some of the biggest names in the sport and is riding a 15-fight winning streak. Please make some noise for the number 2 ranked bantamweight Muay Thai contender, the King of the North, Nico Carrillo! For the opponent, the other JoJo. Please put your hands together for Malaysia's fastest rising star and one of the most charismatic young fighters in the sport today. Make some noise for Johan Jojo Ghazali! He may be late, but he's worth the wait. Ladies and gentlemen, now, the co-main event. This is going to be an explosive rematch for the one bantamweight MMA world title. First, give a warm welcome to the number 3 ranked contender, the South Korean knockout artist, the pretty boy, Kwon Il! Standing across from him is the reigning, defending, undisputed one bantamweight MMA world champion. Put your hands together and show this man some Bangkok love. The Brazilian hard hitter, the wonder boy, Fabricio Andrade! And now, the warriors that will be competing in our main event. First, the challenger. He is the reigning one featherweight kickboxing world champion, the number 1 featherweight Muay Thai contender, and a true living legend who has his chance at 2 Sport glory. Ladies and gentlemen, give it up for Superman!
Sitting across from him is one of One Championship's most celebrated young heroes. He will be defending his one featherweight Muay Thai world title for the second time against this man, Super Bond. Put your hands together for your champion, Tawan Chai! And finally, please give a warm Thailand welcome to One Championship's Chairman and CEO, Mr. Chatri Singapore! Good evening, Thailand. Good morning and good afternoon everywhere to our fans around the world. Man, I'm excited to be back home in Thailand to put on what I like. But this fight, Nabil's 6'4", Taekwondo black belt, Muay Thai champion, very dangerous, and he's a bantamweight. I don't know how. And of course, we have Marcelo Garcia. I'm personally very excited as a newly crowned Jiu-Jitsu black belt. So let's say it begins with Friday. And of course, we have Masaki Nori against Shakir. This is two incredible, world championship level kickboxers. This is going to be, Japan versus Iraq. It's going to be a phenomenal fight as well. And the rest of the card is super stacked. So I'm very, very excited. But with that, I'm going to pass it off. Oh, one more thing before I say it. I know Mitch talked about Beast in Me. Super grateful to Russell Crowe for writing the script, writing the story with David Frigerio, which is based on, the whole story is based about a fighter in One Championship who wants to win the world title. And he goes through ups and downs in the movie. And I think when this movie releases, it's going to be a blockbuster global hit around the world. Not only will fans get a real inner peek into One Championship, but obviously it's Russell Crowe. He's the man, and Daniel McPherson is going to be starring in it. It's going to be an incredible movie. With that, we will throw it off to Q&A to the media. ครับผมคุณชาตรีนะครับอยากจะสวัสดีทุกๆคนนะครับและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานแถลงข่าววัน170ครับคุณชาตรีนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นกับงานนี้มากๆนะครับซึ่งเราขายตั๋วหมดของทั้ง Impact Arena เลยนะครับและในวัน170เราจะมีการชิงเข็มขัดกันถึง3คู่เลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นครับคุณชาตรีอยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ใหม่ของเราสิงห์นะครับผมที่มาช่วยทำให้ความฝันของเราเป็นจริงช่วยนักมวยของเราได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายซูเปอร์บอลคาริโลนาบิลอันเดรนาหรือวอนคอนอิลนะครับผมตัวคุณชาตรีนั้นตื่นเต้นมากๆและโดยเฉพาะนะครับตัวคุณชาตรีนั้นเพิ่งได้เข็มขัดแบล็คเบลต์ในจิวจิตสุไปคุณชาตรีนั้นก็ตื่นเต้นสำหรับกาเซียกับอิมานาริเหมือนกันซึ่งทั้งสองคนนะครับจะเป็นการสู้กันกับแบบเลเจนด์ต่อเลเจนด์เลยนะครับและนอกจากนี้ครับในวันศุกร์นี้คุณชาตรีก็ยังรู้สึกอยากจะขอบคุณมีโอกาสนะถ้ามีครับชนะได้ก็อยากไปต่อยเกียวซิ่งกับพี่เขาบ้างครับพี่เขามาชิงแล้วอยากไปชิงพี่เขาบ้างครับ Tawanchai has answered that yes, this is my new dream to have a kickboxing belt under my name as well. Now, Superbon has competed in my rule set in Muay Thai. I want a chance to compete in kickboxing to get his belt as well. ผมต้องจากช่องทีสปอร์ตครับผมอยากถามพี่สุบอลผมว่าจากไฟที่แล้วครับที่เจอพี่ตะวันฉายเราได้เรียนรู้อะไรบ้างเราจะนำมาปรับใช้ในไฟนี้ยังไงบ้างครับ This question goes to Superbon. You have faced the one Chai before. What was the biggest lesson you learned from the first fight with him, and how will that help you in this rematch? จากไฟที่แล้วนะครับก็ที่สิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็จำมาแล้วก็คือตะวันฉายเป็นนักมวยที่เตะเร็วมากแล้วก็ถีบได้แม่นยำมากเป็น2เรื่องที่ผมกลับไปแก้ไขแล้วก็จะกลับมาเอาชนะเขาตรงนี้ได้ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมพวกการลูกเตะได้กับลูกถีบได้ผมก็ชนะเขาแน่นอน
Superman have answered that yes, with my first fight, what I've learned the most is the one Chai is someone who can kick really fast and can do tip or push kick very precisely. So I went back and done my homework, and I believe that if I can face to this move from the one Chai, I can beat him this Friday. ครับจาก SNE Sport นะครับถามนิโก้คาริโลครับก่อนหน้านี้ต้องเจอกับซุปเปอร์เล็กต้องมีอาการบาดเจ็บเพราะว่าต้องยกเลิกพรุ่งนี้ไปส่วนตัวผิดหวังแค่ไหนแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนการฝึกซ้อมมากแค่ไหนที่จะเจอกับนาบิล This question is for Nico Carrillo. You were originally supposed to fight with Super League for the gold, but he got injured. How disappointed were you? And what changes did you have to make in training to prepare for a much different opponent like Nabil Anand? So, when Super League pulled out, obviously it was a bit of a blow, but thanks to One Championship for quickly salvaging the situation. As soon as I found out that it was for the interim belt, honestly it was just business as usual for me. I was already in the country and I'd already trained for like 8-9 weeks, so I was just really happy that all that hard graft didn't get put to waste, and now I'm still getting to fight. Obviously being Nabil is quite difficult to, in such a short time, train for someone so tall, but the adjustments have been made and I'm as ready as I'll ever be. ตัวนิโคนะครับได้ตอบว่าแน่นอนครับหลังจากที่ได้รับข่าวว่าตัวของซูเปอร์เล็กนั้นได้เกิดอาการบาดเจ็บไปก็รู้สึกขอบคุณวันแชมเปี้ยนชิพเป็นอย่างมากครับที่ได้หาคู่ชกมาแทนตัวซูเปอร์เล็กครับเขารู้สึกว่าการฝึกฝนมาตลอดระยะเวลา 8-9 อาทิตย์นั้นไม่เสียหายไปเลยเพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นการชิงเข็มขัดเฉพาะการด้วยก็การสู้กับตัวนาบิลครับไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนเพราะว่าตัวนาบิลนั้นไม่เหมือนกับตัวซูเปอร์เล็กครับแต่ตัวเขานั้นก็มีการฝึกซ้อมมาอย่างพร้อมครับผมและก็พร้อมที่จะเจอกับตัวนาบิลในวันศุกร์นี้ครับไฟนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นการต่อยบนเวทีสี่เหลี่ยมทั้งหมดแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ต่อยในกลมแถมยังเจอกับนิโคลซะด้วยนะครับซึ่งเราทราบกันแล้วว่าเป็นนักมวยที่ประมาทไม่ได้อยากทราบว่านาบิลมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษยังไงครับกับการต่อยในกลมครั้งแรกในครั้งนี้ขอบคุณครับ Yes, this question goes to Nabil. You have 6 fights in the ring, but this time will be your first time fighting in the octagon. How do you prepare yourself? การชกบนเวทีที่เป็นเชือกกับกรงมันมีความแตกต่างกันมากพอสมควรครับแต่ว่าที่ค่ายผมก็มีทั้งเชือกแล้วก็มีทั้งกรงครับผมก็ไฟนี้ก็ได้ฝึกซ้อมในกรงครับแล้วก็รู้ว่ามันแตกต่างครับผมมันไม่สามารถเล่นเชือกได้อะไรได้แต่ว่าก็มีการเตรียมตัวมาครับผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างกันที่ค่ายมากครับ Yes, fighting in the ring or in the circle, there's a lot of difference in it. But I've been trained to fight in the circle and I'm confident. ครับอยากจะถามฟาบริซิโอครับไฟที่แล้วเจอกับควอนที่เกมจบค่อนข้างเร็วครับคิดว่าไฟนี้เกมจะจบเร็วอีกหรือเปล่าแล้วก็คิดว่าตอนนี้ควอนเขามีอะไรที่อันตรายบ้างที่ต้องรับมือครับ These questions go to Fabricio Andrade. You defeated Kwon Won-il pretty quickly in your first fight. And what do you think has changed with Kwon Won-il? I think after he lost that fight, he went back and he made a lot of improvements. And he showed that on his last 3 fights he was able to finish all his last 3 opponents. So he showed that he's improving and especially on his grappling. He was able to finish his fight on the ground pound of his last fight. So he definitely showed a lot of improvement. But I think I'm still better than him. ตัวฟาบริซิโอนะครับได้ตอบว่าหลังจากที่ตัวควอนวอนยิลนั้นได้แพ้ให้กับฟาบริซิโอในครั้งที่แล้วตัวควอนวอนยิลนั้นมีการต่อสู้อีก3ไฟท์ซึ่งเขาได้เห็นการพัฒนาของควอนวอนยิลอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ striking หรือ ground game ของตัวควอนวอนยิลแต่เขาก็ยังเชื่อว่าตัวของเขานั้นก็ยังมีดีกว่าตัวควอนวอนยิลครับสวัสดีค่ะจาก WRN นะคะขอสอบถามควอนวอนยิลนะคะการที่เคยเจอฟาบริซิโอมาแล้วจะทำให้การรีแมตช์ในครั้งนี้เนี่ยมีความง่ายขึ้นและแตกต่างจากเดิมอย่างไรคะขอบคุณค่ะ These questions go to Kwon Won-il. What did you learn in the first fight against Fabricio Andrade that will help you in this rematch? 권원일 씨, 이제 파브리시오 씨와 첫 경기에서 무엇을 배우셨고, 그리고 그것이 이번 재경기에 도움이 어떻게 된 건지요? Last fight, my mentality is
not good. And then his striking is good, so I'm so many hard work and then grappling and then striking. Yeah, so now it's better than last fight. And then I think same. I'm better than him. ครับผมตัวโคมาริวได้ตอบนะครับในครั้งแรกที่ได้เจอกับฟาบริซิโอ อันดราเดไปนะครับตัวเขานั้นยังไม่ค่อยพร้อมทางด้านจิตใจเท่าไหร่ครับแต่ตัวเขาเองนั้นก็มีการพัฒนาอย่างมากในเรื่องของ striking ในเรื่องของ ground game ครับและตัวเขาก็เชื่อครับว่าเขานั้นเก่งกว่าฟาบริซิโอ อันดราเดครับสวัสดีครับผมจากเพจลุมพินีเอ็กซ์มวยไทย7 สีครับอยากจะถามทางคุณโนยิรินักชก K1 ที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะครับตั้งแต่เซ็นสัญญามาต่อยในรายการวันนะครับก็ดูเหมือนว่าทางคุณโนอิลิเนี่ยจะไม่ประสบสำเร็จเท่าที่ควรฉะนั้นในไฟนี้ครับจะถามว่าคุณโนอิลินี่คาดหวังอะไรบ้างกับไฟนี้ครับ This question goes to Noiri. You have a rough run in one championship so far. What are you expecting from this Friday's fight? 正木ノイリ選手への質問になります。ワン参戦してからまだ1勝もしておらず、思っていた以上に難しいと思うんですけど、この試合の期待とは何でしょうか。そうですね、ワンチャンピオンシップに参戦して声援させてもらって2連敗という形で終わってるんですけど、そういった中でもこういう大舞台に呼んでいただいて試合できることに僕自身感謝してるんですけど、何が何でも勝たないといけないと思いますし、試合が組まれてるという割には、期待されてるっていうことだと思うんで、それを結果と内容で証明して、僕はワンチャンピオンシップに参戦したときにワンのキックボクシングの世界チャンピオンを目指してきてるんで、それを取るために負けられない一戦になるんで、しっかり勝ちたいなと思ってますね。Yes, I know that I have to answer this. Since I've been with one championship, first of all, I would like to thank you that you all have called me to this big scale stage. But I know since I've been called to this kind of big stage, people are expecting me to win. And I apologize that I've been losing 2 times straight. But this time, I know once I came to one, my goal is to get the belt. And this fight is going to be my first step to the belt. ครับผมตัวโนรินะครับอย่างแรกเลยครับอยากจะขอบคุณสำหรับโอกาสครับที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งในไฟการ์ดที่ยิ่งใหญ่นะครับผมและหลายๆคนครับก็คงหวังว่าตัวโนรินั้นจะสามารถชนะได้ในรายการวันแชมเปี้ยนชิพครับแต่ตัวเขาเองครับก็รู้ว่าในนักกีฬาของวันนะครับมีแต่คนเก่งๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาในครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำให้แฟนๆนั้นพอใจเท่าไหร่แต่เขาเชื่อว่าในวันศุกร์นี้คือเขาจะเข้าใกล้เป้าหมายเขามากขึ้นครับผมนั่นก็คือการเข้าได้เข็มขัดนั่นเองครับผม Ladies and gentlemen of the media, we have time for 2 final questions. ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษครับผมเราเหลือเวลาเพียงแค่2 คำถามเท่านั้นนะครับสวัสดีครับวีจากสมุด .com นะครับขอถามชาคีเอาเตกรีตินะครับมองผู้ชกโนอิริครับที่เขาชกในวันมา2 ไฟแล้วเขาแพ้มานะครับมองว่าเป็นผู้ชกประมาณไหนแล้วก็คิดว่าไฟนี้จะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่า This questions go to Shakir Al-Takiri. Masaki Noiri has run into a difficult stretch in one championship. Have you studied his first 2 fights in one? And what have you discovered? Any weaknesses you can exploit? السؤال موجه لشاكر تكريتي. واجه مساكي نويري فترة صعبة في بطولة الوان. هل قمت بدراسة أول نزالين له في بطولة الوان؟ وهل اكتشفت أي نقاط ضعف يمكن استغلالها؟ I see his last 2 fights. He's a really good fighter. I have good stamina and endurance. But yeah, I study his style with my coaches, and I have the advantage of reach about on him. So yeah, I'm gonna pressure him, and I'm gonna put everything I have, and I'm sure about myself, my confidence. I'm gonna win. ซึ่งตัวชาเคียนะครับได้ตอบว่าเขาได้ศึกษาตัวของโนริครับแล้วรู้ว่าตัวโนรินั้นเป็นนักกีฬาที่เก่งมากๆคนหนึ่งครับแต่เขาก็ได้ทำการศึกษาและได้วางแผนกับโค้ชของเขามาเพื่อมาเจอโนริในวันศุกร์นี้ตัวเขานั้นเขาจะใช้ความดุดันเข้าหากับตัวโนริและเขามั่นใจในเกมแพลนของเขาครับแอดทีจากไทย MMA ครับนะครับอยากทำโจโจ้หน่อยครับผมเรารู้ว่าทั้งโจโจ้แล้วก็ยูฮันเนี่ยเป็นนักชกฝีมือดีมากแต่ว่าโจโจ้คิดว่าพลังของโจโจ้เนี่ยจะสามารถ
ไล่ตามความเร็วของทางโยฮันในเวทีสนามที่เป็นกรงอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับ These questions go to Johan Gasali. You and Johannes Tupinan both have a similar aggressive style, but this time you both will be fighting in the circle. Do you think you have what it takes to catch up with Estupinan's speed and power? I think, well, yeah, Estupinan is fast, but timing beats speed and precision beats power. So I feel like one thing about Estupinan is he's been getting rocked in almost every single fight. So I feel like if we were to go toe to toe, it's not going to be me getting knocked out. So yeah. ซึ่งตัวของโจโจ้นะครับได้ตอบว่าเขารู้ครับว่าตัวเอสคูปินันนั้นมีความรวดเร็วครับแต่เขาเชื่อว่าการที่จะเอาชนะความรวดเร็วนั้นก็คือการไทมิ่งครับการหาจังหวะครับนอกจากนี้ครับตัวโจโจ้ยังสังเกตเห็นว่าตัวของเอสคูปินันนั้นมีอาการเหมือนกับโดนนับทุกๆครั้งเลยในทุกๆไฟท์ที่เขาขึ้นและเขาเชื่ออย่างแน่นอนครับว่าตัวของโจโจ้เองนั้นจะไม่เป็นคนที่แพ้น็อกเอาท์อย่างแน่นอนครับ Hi, Natun from Winston, Thailand. I have a few questions for Johan about this fight. How do you feel about your twin getting to fight in one championship? Who do you think has the more exciting fight, you or him? These questions go to Johan Estupinan. Your twin brother, Jordan, will also be competing at 170. How does it feel to share the same cup with your brother? And who do you think that will have the more exciting fight on Friday? Johan, tu hermano Jordan también estará compitiendo en 170. ¿Qué se siente compartir cartelera con tu hermano y quién tendrá la pelea más excitante este viernes? Hola, muy buenas noches a todos. Principalmente muchas gracias por la invitación, estar aquí me llena de mucho orgullo y pues la pelea de mi hermano y la mía yo creo que van a ser la mejor pelea de la noche. Estamos súper preparados, estamos esperando este momento, créeme que desde que nacimos nos preparamos al máximo, estamos listos para dar el show, queremos que todo el mundo esté súper feliz, estén orgullosos de este gran show que vamos a dar esta noche. Wow, ya estoy emocionado, ya quiero pelear. Before anything else, I would like to thank everybody for inviting us. My brother and I are very happy to be here. One thing I can tell you is we are going to be the best on Friday. You are going to be excited and we are going to give you the greatest show you've ever seen. ครับผมตัวโจฮันเนสตูปินันครับได้ตอบว่าก่อนอื่นเลยครับอยากจะขอบคุณโอกาสที่ให้เขาและพี่ชายของเขานั้นได้มาต่อยในรายการของ170ครับหรือ1170นะครับและเขาสัญญากับทุกคนครับว่าตัวของเขาและพี่ชายของเขานั้นจะเป็นไฟท์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในคืนนั้นครับขออีกคำถามหนึ่งนะครับสำหรับทางตำนานอย่างมาเซโล คาเซ่ครับก็ไฟท์สุดท้ายของเขาเนี่ยเรียกว่าแข่งมานานมากแล้วน่าจะเกิน10 ปีคิดว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงครับแล้วก็คิดว่าใน BJJ ปัจจุบันเนี่ยมันก้าวหน้าไปขนาดไหนแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่ามันในปัจจุบันคุณยังจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าครับในองค์กรอย่างวัน This question goes to Marcelo Garcia. It's been more than 13 years since your last match. How exciting for you to come back and what do you think how much BJJ have grown and if you were able to win a belt in BJJ, how would that change things for you? I'm just first I feel so happy to be able to do this again. I waited so long for this. And if there was one place that I wish to visit was Thailand. I don't think people realize, but I love Thai food. I love the people from here. I never have a chance to do this before. My kids were so small, so now I'm here and I'm doing my comeback in Thailand, a place that I always wish to be because I just love the people. So I see how much a fight culture we have over here. So to be able to do my comeback over here makes this very exciting moment. But I'm not here to waste my time, and I don't want to waste people's time. I believe I'm going to play the best fight possible because I have 10 minutes, and I'm going to do everything I can to win. And I also I believe the time has to be mine. And if I don't put a good match, people are not going to appreciate it. So I have that time, and I have to do everything I can to people enjoy Brazilian Jiu-Jitsu, and that's why I'm here. And I really don't want to disappoint nobody. I'm going to give everything I have. Thank you.
ครับตัวมาเซโลกาเซียนะครับได้ตอบว่าอย่างแรกนะครับเขารู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ในประเทศไทยครับซึ่งเป็นประเทศที่เขาชื่นชอบอยู่แล้วครับเขาชอบอาหารไทยเขาชอบเที่ยวในประเทศไทยและในการกลับมาในการแข่งขันใน BJJ ครั้งนี้ก็ได้ทำที่เมืองไทยด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับเขาครับแต่เขาอยากจะบอกทุกคนครับเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้ใครเสียเวลาครับเขามาที่นี่เพื่อเอาชนะเขามีเวลาเพียง10 นาทีอยู่ในกรงกับคู่ต่อสู้ของเขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะเอาชนะให้ได้แน่นอนครับThank you, ladies and gentlemen. We have time for one final question. Thank you very much. และตอนนี้นะครับเป็นคำถามสุดท้ายนะครับขอบคุณมากครับ I've got one for Mr. Imanari. Obviously, Marcelo has got an incredible life story. Everyone is loving him here. You're going to have to play the bad guy. And everyone has him as the favorite. How do you feel? Are you thriving on this pressure being the underdog going into 170 on Friday?ครับผมคำถามนี้นะครับอยากจะถามตัวอิมานารินะครับผมก็คือการที่เราจะได้มาเจอกับตัวกาเซียนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้างพอหลังจากที่คุณได้ทราบข่าวว่าจะได้สู้กับกาเซียแล้วก็หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวของกาเซียด้วยครับ今成正和選手への質問になりますこの試合でマレーシアのガラシア選手との対戦なんですけどそのガラシア選手は結構みんなから愛されててもうヒーロー扱いで今自分のことがもう悪役人でそのヒーローに対して戦うこの試合においてなんですけどどの気持ちでしょうかすごい、確かに、自分も大ファンなんで分かるんですけど頑張ります Yes, I completely understand of the feeling of fighting a hero as a villain because I'm also a fan of him. ครับผมตัวอิมานารินะครับเขาเข้าใจดีครับผมว่าการเข้ามาสู้กับกาเซียนั้นเขาอาจจะดูเหมือนเป็นวายร้ายครับหลังจากที่ทราบเรื่องราวของกาเซียเพราะว่าตัวเขาเองนั้นก็เป็นแฟนของกาเซียเหมือนกันครับ I've got a couple of quick ones for Chatri if I could. You said yourself, Chatri, this is the biggest event you feel ever.In Thailand, obviously it's sold out super quick. How soon do you want to come back to Impact Arena with one championship? Look, one championship is the most watched combat sports property in the world according to Nielsen. But in Thailand, 70 million people love one, love Tawanchai, love Superbon, love all the athletes. They're truly the world's greatest athletes on the planet.World Championship strikers, World Championship grapplers, World Championship mixed martial artists on the world's largest stage of martial arts. So, and Thailand is my home and it's a fight country and, with my background in Muay Thai, of course, this is what I love most here and to be able to share my greatest love, not just with Thailand, but with the rest of the world and I'm a fan of all these guys. It's amazing.ครับผมคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่อยากจะถามคุณชาตรีนะครับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาจัดงานที่ Impact แล้วอยากจะจัดงานที่ Impact ครั้งต่อไปเมื่อไหร่ครับผมซึ่งตัวคุณชาตรีได้ตอบว่ารายการของ One Championship เป็นรายการที่มีคนดูมากที่สุดในโลกในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ครับตัวเขาเองนั้นนี่คือบ้านเกิดของคุณชาตรีครับและเขานั้นได้มาแบ่งปันความรักของการกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็น MMA Kickboxing มวยไทยกีฬาต่างๆตรงนี้เนี่ยคุณชาติรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาแบ่งปันความรักของเขาให้กับทุกคนได้เห็นครับที่ประเทศไทยครับ Finally, I know Rich needs to get back on stage. He mentioned at the beginning of this that you're coming back to the US. There's an event scheduled for May, I think, on the calendar. Have you got any update for us, Chatri, on where One Championship may be going in the US? We'll make an announcement, I believe, in about a month. We'll make an announcement of when we're. I think tickets go on sale for our first US event in a month.Thank you. That's all I can say. Thanks. ครับผมคำถามนี้นะครับอยากถามคุณชาตรีในเรื่องของโอกาสการจัดในเรื่องของงานที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมว่ามีอะไรอยากจะอัปเดตพวกเราไหมซึ่งคุณชาตรีบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำการแถลงข่าวหรือบอกข้อมูลในช่วง1 เดือนหลังจากนี้ครับ Well, thank you everyone for your questions. Hold up for the former 2 Division K1 champion, Masaaki Noiri.This karate black belt is looking for his 50th pro win, but he will be facing out of the red corner his opponent. Please make some noise for Shakir El Takriti. The Iraqi Muay Thai champion is making
his featherweight debut, and this is a pivotal battle in the featherweight kickboxing division. Can the two division K1 champion Masaaki Noii claim his first victory under the One Championship banner, or will El Top-Rating upset the Japanese superstar and earn his biggest win of his career? Up next in open weight submission grappling, out of the blue corner, please make some noise for the Japanese grappling legend, Masakazu Imanari! The Brazilian Jiu-Jitsu black belt has 29 submissions in mixed martial arts, and if he wants his 30th, he will have to get it against a true legend of the game. Make some noise for the 9-time BJJ World Champion, none other than Marcelo Garcia! Oh, it's gonna be an epic submission grappling showdown between two legends of the sport. Will Marcelo Garcia enjoy a monumentous return and beat the Japanese veteran? Or will Masakazu Imanari play spoiler and ruin the Brazilian icon's big welcome back party? We find out on Friday. And coming up next is Flyweight Muay Thai, the battle of the Johans. Please welcome, out of the blue corner, Johan Panda Kick Estupinan! Undefeated Colombian finishing machine, the 2024 Breakout Star of the Year. And he faces, out of the red corner, a man who goes by one word, and that's JoJo. Make some noise for Johan Gonzalez! Well, ladies and gentlemen, he won a 6-figure contract at just 16 years old. And now, he gets back on stage and looks to extend his finishing streak here tonight. That is a match you do not want to miss in Flyweight Muay Thai. Two of Muay Thai's most promising young stars throw down at 170. Up next, co-main event for the interim bantamweight Muay Thai world title. Ladies and gentlemen, please welcome the 6'4" bantamweight, one of the tallest men in all of One Championship, the 2-division WMC Muay Thai world champion. Please make some noise for Nabil Anan! The man standing in the way of interim gold for Anan is the king of the north. Show some love to Nico Carrillo! 15-fight window, undefeated, just absolutely incredible. Hasn't lost a fight in over 6 years, ladies and gentlemen, and he has ended every single one of his opponents at 1. Two of the most dangerous knockout artists in the division collide for interim gold for the Bantamweight Muay Thai World Championship. Oh, that is a great fight. That's the people's main event, ladies and gentlemen. Now, we move to the Bantamweight Mixed Martial Arts World Championship. Ladies and gentlemen, you need to make some noise for a man known as the Pretty Boy, Kwon Won-Il! Every single one of his wins have come by knockout in One Championship. 93% career finishing rate, a devastating striker, and now he gets his shot at the only man to knock him out in the last 7 fights. So please, make some noise for the one Bantamweight MMA World Champion, your MMA Bantamweight King, Fabricio Wonderboy Andrade!
again and keep his belt? Or will Kwan Il get revenge and claim the one bantamweight MMA world title? It'll be revenge or repeat on Friday night. And now, for the main event of the evening, for the one featherweight Muay Thai world title, please make some noise for the three-time one featherweight kickboxing world champion, the #1 ranked featherweight Muay Thai contender, with over 116 career wins. Show some love to Super Bowl! And the man trying to stop Superbond from 2 Sport Glory is the 4-time one featherweight Muay Thai world champion on an 8-fight winning streak. Show some love to the reigning, defending, undisputed one featherweight Muay Thai world champion, Tawan Chai! This main event has fireworks written all over it. Will Tawan Chai get another victory over his Thai compatriot and retain that gold? Or will Superbond settle the score and become one's newest 2-sport king? Ladies and gentlemen, all these questions will be answered at Impact Arena on Friday, January 24th.